Okay, for second part, kita akan bincangkan soalan yang kedua, di mana dalam soalan ni dia bagi you all aplikasi kepada proses cloning. Okay, they bring us about insulin. Dia kata people suffering from diabetes do not make enough insulin. They can be treated using injection of insulin. Okay, so for this part, dia just bagi you fakta je. Okay, a geneticist want to transform the bacterium Escherichia coli to make insulin by adding the gene coding for insulin. Okay, the geneticist could obtain insulin gene using any of two method. Okay, so dia suggest two method. Kalau you tengok, the first method dia kata, dia nak guna restriction enzyme to cut fragment of DNA contain insulin gene from the human genome. Maknanya directly untuk dia isolate daripada DNA of the cell of human, ambil DNA. Okay, and then potong dan terus insert. Okay, and the second step, okay, ini adalah normal lah kita kata. Normal method. Okay, tapi ada keburukannya di mana takkanlah setiap kali kita nak buat that process, kita nak kena isolate daripada human genome, daripada human cell punya DNA. Dan sel itu sendiri bila kita dah isolate dia punya DNA, akan tak adalah DNA dia. Okay, manakala untuk cara yang kedua, dia kata convert the mRNA for insulin into the cDNA using reverse transcriptase. So this is the RT-PCR technique lah. Dia buat RT and then untuk perbanyakkan dia akan buat PCR lah. Okay, RT stand for reverse transcriptase polymerase chain reaction lah. Okay, menggunakan enzim reverse transcriptase, kita gunakan mRNA yang kita ambil daripada that human genome tu melalui transcription, kita buat pula di dalam lab proses untuk sintesis dia punya complementary DNA. Okay, so the first question, the geneticist decide not to use restriction enzyme to cut out the fragment DNA. So dia tak nak guna step 1 containing the insulin gene from the human genome. She made this decision because only method 2 would produce DNA and E. coli could use to make insulin. Okay, selain daripada kita akan ambil DNA daripada genom tu, ada sebab juga kenapa tak bagus nak terus direct potong DNA. Okay, and the reason is, macam dalam jawapan ni, kenapa kita tak terus direct ambil DNA daripada human dan masukkan ke dalam bakteria. Okay, di mana kita tahu human DNA, okay, dia ada contain intron. The gene for, okay, kalau intron ni biasa kita kata mRNA yang ada intron. So human gene kita kata dia ada non-coding segment. Okay, kalau DNA dia ada non-coding segment ataupun dia punya mRNA contain intron. Ataupun kalau kita kata mRNA contain, kalau you kata human, contain intron and exon. Boleh. Okay, sebab tu kita tak nak that intron ataupun non-coding segment tu. Sebab apa? Because the reason is E. coli cannot remove intron. Dalam body E. coli, dia tak boleh buat RNA processing untuk remove the intron. So, sekiranya kita isolate tu adalah isolate mRNA, mRNA contain exon only. Kalau you kata because mRNA contain exon only, boleh diterima, tapi balik kepada soalan. Kenapa explain why only method to produce DNA? Okay, bolehlah. You kata mRNA contain exon only. Okay, ataupun kita tak nak pakai human DNA sebab human DNA contain non-coding segment. Okay, so reason kedua sebab dia 2 markah. Okay, E. coli cannot remove intron, ataupun E. coli cannot splice the mRNA, ataupun E. coli cannot splice the pre-mRNA. Maknanya splice, ingat bukan potong sahaja, kita remove the intron and join together exon menggunakan enzim catalyzed by enzyme splice also. But that process only can be occur in eukaryotic cell. So since kita sekarang menggunakan bakteria,
okay, sebagai host cellnya. So kalau you masukkan DNA, mungkin you tak akan dapat produce the correct insulin lah, sebab dia tak boleh nak transcribe dan juga translate the non-coding segment yang ada pada human DNA. Okay. Next adalah soalan yang kedua. After obtaining copies of insulin gene, maknanya dah dapat dah insulin gene dalam bentuk cDNA. Okay. The geneticist will attempt to insert them into plasmid vector. Briefly describe how geneticist would attempt to insert. Dia nak attempt to insert. Dia belum insert lagi. Okay. Into the plasmid. Okay. Kebanyakan pelajar tak berjaya dapat 3 markah ni disebabkan dia start cerita daripada step insert sampai transform. Sedangkan bila dia kata dia nak insert, okay, dalam pasir pun ada, you kena start cerita dari step potong sebab dia belum insert. Okay, saya faham bila step insert, dalam nota kita just terus, sebelum insert is cut, so you just insert DNA fragment ataupun cDNA that contain gene of interest into the open plasmid. But dalam cerita sekarang dia baru nak. Okay, jadi you have to include the first point in which cut the plasmid, okay, with the same restriction enzyme as the fragment DNA. Ataupun you kata cut both plasmid and cDNA fragment by using same restriction enzyme. Jangan risau, kita tak potong pun cDNA tu sebab kita tahu cDNA biasanya kita akan letak dia punya cap tu kan, depan tu kan, kita akan tambah extension dia. Okay, next. Sebab apa kita kena potong? Sebab kita nak produce complementary sticky end ataupun blunt end. Okay. Then step yang ketiga, okay, ayatnya supaya tak longgar, kita kata insert the cDNA fragment yang dah potong tadi that contain gene of interest into the open plasmid. Barulah you akan add DNA ligase atau seal, okay, ataupun join the mixture tadi, open plasmid and cDNA fragment tadi menggunakan DNA ligase. So kat sini saya bagi 4 point, okay, untuk you boleh masukkan, okay, tapi dia nak pilih mana-mana 3. So mungkin dia jadi nampak macam 4 point tapi dia akan beri 3 markah. Okay, mungkin kalau you tak ada complementary dia boleh bagi markah atau sebagainya, tapi itu yang paling lengkap. So gambar yang saya lukis kat tepi ni, ingat step ni bila you nak masukkan, okay, mulakan dengan step cut. Okay, bukannya step insert continue dengan transform. Okay, so soalan ni agak gila sebab usually soalan graf ini keluar untuk bab growth, tapi suddenly soalan graf keluar, mulalah keluar bentuk graf adalah sigmoid. Okay, bentuk sigmoid tu adalah untuk plant. Okay, limited plant, okay, tak ada kaitan dengan sini. So, kita kena relate balik. So, when you get graph, okay, the most important thing is for you to look at y-axis dan dia punya x-axis. Okay, statement cakap, figure 2 show number of DNA molecule producing using PCR. So, apa itu PCR? Bila you dah dapat a certain atau small amount of DNA, tak kira lah dekat crime scene ke ataupun cDNA dekat cDNA library ke, you nak amplify the DNA, you nak amplify the sequence, okay, dalam masa yang singkat melalui proses dalam makmal yang kita kata series of catalyzed reaction. Ada 3 step, denaturation, okay, annealing of primer and extension yang berbeza, suhu-suhunya kena ingat secara detail. Okay, dan dia kata part CX ini adalah number of DNA molecule, maknanya bilangan DNA. Dan number of cycle ni maknanya mungkin 1, 2, 3, berapa kali PCR tu dibuat. Maknanya kalau kita nampak sekarang semakin meningkat PCR cycle, semakin bertambah bilangan DNA. Tapi ada fasa 1 dan fasa 3 ni di mana fasa 1 ni naik tapi slow. Kalau kita tengok kecerunan dia ada tapi sikit. Okay, and this one dia become flat lah, plateau. Okay, so maknanya bila nak explain graph, tak semestinya nak cakap sigmoid sebab bentuk dia nampak macam S. Okay, explain by phase. Okay, so kalau macam contoh jawapan ni kita explain berdasarkan 3 part. Okay, part yang pertama yang slow ni kita kata initially number of molecule atau number of molecule DNA produce lah, lagi tepat. Sebab kita kata number of PCR, number of DNA molecule kan, is low. Okay.
Dan fasa yang ini yang paling penting di mana berlaku satu exponential increase in DNA molekul. So yang ni ramai yang boleh dapat markah sebab dia kata number of molecule DNA increase when the PCR cycle increase. Bolehlah kita dapat dekat yang exponential. And the last part, usually bila kita buat dalam makmal, apa yang menentukan cycle tu akan jadi flat dan tak bertambah dah? Sebab dalam proses PCR ni kita tahu first the original strand kita akan denatured to form single stranded. Breaking hydrogen bond jadi single strand. And then dia takkan boleh terus tambah the new nucleotide. Apa yang akan berlaku ialah kena ada annealing of primer. Di mana primer ini adalah short strand yang menjadi pemula ataupun initiator supaya the DNA nucleotide yang nak ditambah tu ditambah pada hujung 3 primer tu. Jadi apa penyebab nanti dia akan flat? Usually sebab no more DNA nucleotide, sama ada DNA nucleotide tu yang dah habis ataupun primernya yang dah habis. So dalam cycle tu sebab kita buat secara artificial, so kita masukkan artificial DNA nucleotide and also the primer. If primer dah tak ada, DNA nucleotide pun dah tak ada, so the process tak berlaku. Next adalah soalan berkenaan step denaturation. Mana madam tahu? Because dia highlightkan suhu 95 darjah Celsius. So apa tujuan? Explain. So dia pakai keyword explain dekat sini. Why it is necessary to heat the mixture up to 95 degrees Celsius in PCR. So kalau you tak hafal temperature, you takkan tahulah. Dan most of you boleh jawab. Tapi ada point yang tertinggal. Contoh, apa tujuan kita heat? Kita nak denatured DNA ataupun saya lagi suka kalau you kata to separate the double stranded DNA. The two stranded, saya suka kalau you tulis the separate double stranded DNA. Dan outcome dia, you akan dapat produce template strand ataupun single stranded DNA that can act as template. Biasa yang ni ada jawapan. Separate double stranded DNA. To produce single strand DNA, kena ada ayat that can act as template. Untuk proses seterusnya. Tapi, most of you tak tulis. Macam mana you nak separate tu? Ayatnya is sama macam kalau kita belajar function helicase dalam DNA replication. At this point, by breaking the hydrogen bond between nitrogenous base. Tak payahlah kurung-kurung ni. Buka. Jangan base sahaja. What kind of base? Nitrogenous base. So ada 3 point biasakan menulis pointnya secara detail beginilah. So tak semestinya PCR akan keluar dalam essay. If they appear in this kind of structure question, they might ask you certain process. Daripada 3 tu mungkin this one is example of if they ask you about denaturation. It can be annealing of primer. It can be the most glamorous one is extension lah sebab dia akan pakai enzyme. Tag polymerase. Next adalah briefly explain why primer included in the mixture. So ni macam nak tanya step extension. Tapi dia tanya why primer. Kenapa primer ni diperlukan? Untuk step annealing, kita annealing of primer. So jawapan dia yang ni yang saya tak jumpa dalam jawapan pelajar. To provide 3' end extension for new DNA. Sebab bila new DNA nucleotide tu nak ditambah, dia akan cari hujung 3. Kita tahu pemanjangan akan berlaku from 5' end to 3' end direction. So 5 ni katalah dah start ada primer, hujung setiap ni adalah 3. So new DNA nucleotide tu akan sentiasa ditambah dekat 3. So itu tujuan primer. Hujung 3 primer inilah yang akan tag polymerase bind and add DNA nucleotide. And one more reminder, how you are about to write tag polymerase. Tag polymerase mesti T huruf besar dan perlu digaris seperti contoh ini.
And so first one tadi nak provide 3' end extension for the new DNA strand, new strand, ni bukan strand new strand of DNA synthesis. Okay, dengan cara apa? Poin kedua ialah by adding free DNA nucleotide by tag polymerase. Okay, ataupun kita boleh nak restructure question, you kata Y primer, so tag polymerase can add free DNA nucleotide to 3' end of primer extension. Right? And last one for this question is why the enzyme tag polymerase rather than other DNA polymerase. So dia tanya enzyme, kenapa kena guna enzyme tag polymerase? Sedangkan DNA polymerase, contohnya DNA polymerase 3 pun boleh berfungsi untuk tambah DNA nucleotide. So jangan just jawab heat resistant. Apa yang heat resistant? Okay, your answer is not complete if you jawab heat resistant. So you kena jawab, okay, because tag polymerase is heat resistant enzyme. Tag polymerase heat resistant enzyme. Complete sikit ayat tu. Betul. Structure mungkin bila markah dia tak banyak, you boleh jawab pendek-pendek. Tapi bila heat resistant saja, you nak cakap siapa yang heat resistant. Okay. So dalam part yang ketiga, saya akan bagi you satu bonus. Di mana soalan ni tak ada dalam quiz. Tapi a good question, especially untuk potong memotong. Okay, stay tuned.